שלום עליכם מורי ורבותי, אונז האבן דא א חשוב'ע אינגערמאן, שפאצירן צוזאמען, אזוי ווי איך האב אים געזאגט, אונז גייען מאכן אביסל א אינטערוויו. So די ערשטע זאך איך האב ליב אנצופאנגען איז, שלום עליכם, וויאזוי הייסט א איד? איך הייס הערשי מילער. פון ווי קומט א איד? איך קום פון מאנסי ניו יארק. אה, מאנסי ניו יארק, א פלאץ וואס יא, איך מיין די עולם ווייסט, האט שוין געהערט פון די געגנט. און by the way, ווי וואוינט, ווי וואוינסטו היינט? היינט צוטאגס וואוין איך אין קאסא גראנדא, אריזאנא. יא יא, ברוך השם אונז האבן די זכי' שפאצירן דא, שיינע שפאציר אין קאסא גראנדא אריזאנא, און לאמיר הערן אביסל דיין history מיט קאסא גראנדא, ווען ווען בערך האט דיך האט די גאנצע idea זיך אנגעפאנגען און ווי אזוי איז עס צוגעגאנגען? דאס האט זיך אנגעפאנגען בערך לאמיר זאגן 5 חדשים צוריק, ווען איך אנגעפאנגען צו, שוין א לאנגע צייט צוריק האב איך אנגעפאנגען צו קוקן אויף ארויסמופן פון מאנסי, קוקן נייע געגנטער, איך אריינקוקן די געגנט און יענע געגנט, למעשה איז מיר ארויפגעקומען אויפן פלאץ אריזאנע, אנגעפאנגען צו טון אסאך research, איך האב געזען like ס'דא אסאך גוטע opportunities, גוטע ביליגע הייזער, געשמאקע lifestyle, I figured אז לאמיר געבן א קוק אריין אין אריזאנע, האב איך געקומען אויף שבת אויסטשעקן דאס פלאץ. Beautiful. Amazing. So, נאך יענע שבת, what was your reaction? ווי האסטו געהאלטן גלייך נאכדעם? איך וועל דיר זאגן דעם אמת, איך האב נישט געוואלט אהיימגיין. Wow. און נישט נאר דאס, מיין ווייב האט אויך נישט געוואלט אהיימגיין. אונז האבן ביידע געזאגט, אונז בלייבן מיר דא. Wow, honestly, I could relate to that. איך בין געווען זייער, זייער ענליך צו דעם אויכעט. איז די שאלה וואס מסתמא רוב מענטשן האבן איז פארוואס טאקע נישט? פארוואס ביסטו plain נישט געבליבן? זייער simple, איך האב just, איך האב געהאט איבערגעלאזט מיין baby אין מאנסי ביי איינעם. און מען קען דאך נישט אזוי איבערלאזן א baby און זיך בלייבן וואוינען דארטן, און מען דארף צוריקקומען, life is still going on. By the way, just פאר די צוהערערס, אונז שפאצירן דא right now, it is, what's the temperature? 116. 116 degrees, אונז נעמען דא א שיינע שפאציר, אסאך מענטשן רעדן טאקע וועגן אריזאנא, ס'איז זייער הייס, but דאס איז די נפלאות הבורא אין א טרוקענע וועטער, שפאצירן דא אין 116 degrees. But let's not get sidetracked. איז לאמיר פארשטיין, האסטו געדארפט צוריקקומען אויפצופיקן די baby, so כ'האב א זייער זייער פשוט'ע זאך, pick אים אויף און קום. קום קום גלייך צוריק. וואס איז די, וואס איז געווען די אויפהאלט פון just not moving on the spot? וואס הייסט? ווי טרעף איך א דזשאב like אין איין א צוויי דריי טעג? איך דארף האבן א דזשאב צוריקצוקומען. מען קען דאך נישט plain גיין ארויסמופן אין א געגנט, און וויאזוי גיי איך קאווערן אלע מיינע expenses? So דזשאב. You're saying דזשאב איז געווען די זאך. די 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 obstacle. די obstacle איז געווען אז דו דארפסט האבן א דזשאב. Makes sense. You know, definitely הערט דאס אסאך פון מענטשן וועגן א דזשאב. So מיין שאלה איז, so what so what was the process? Tell us a little bit. וויאזוי איז עס צוגעגאנגען טאקע? אה, so מ'האט אנגעפאנגען צו ריטשן out צו יעדע מין פלאץ ווי מ'קען עפלייען, סיי אויף remote positions און סיי צו local jobs אין אריזאנע, סיי אין פיניקס, קאסא גראנדא, אין טוסאן, און אנדערע געגנטער אין די געגנט, טעמפי, און מ'האט איך בין געזעצן אין מאנסי און געריטשט out צו די קאמפאני, צו יענע קאמפאני, געווארט אויף א ענטפער, געווארט אויף נאך א ענטפער, און אזוי די joke אנגעגאנגען א לאנגע לאנגע צייט. Basically דו ביסט געזיצן אין ניו יארק about 2500 miles away און געזוכט דזשאבס דא אין אריזאנע. Exactly. So how was that experience? איך וועל דיר זאגן, ס'איז נישט געווען קיין גרינגע experience, because ס'האט געדויערט זייער זייער לאנג. איך מ'האט אנגעפאנגען צו ווערן out of געדולד. מ'האט שוין נישט געהאט קיין סאך געדולד פאר דעם, און ס'איז געגאנגען נאך א חודש און נאך א חודש, און איך האב געוואוסט, די לענגער מען ווארט, די מער עט זיך אפקילן די passion צו קומען. אהא, nice. So לאמיר הערן, so what, וויאזוי האט זיך עס געענדיגט? How did this, you know, all of a sudden one day האסט געטראפן די דזשאב, און what happened? אז למעשה זעט מען דאך אז ביסט דא יעצט. Guess what? איך האב אפגעמאכט אז ס'ווערט שוין איבער כמעט א האלבע יאר, און. איך אנגעפאנגען צו כאפן אז מען קען נישט בלייבן אויף א פלאץ און זוכן א דזשאב די אנדערע זייט אמעריקע ווען די עולם זעהט מיך נישט דארטן. Like, ווער איז דער מענטש? ווען ער גייט מופן, עמער רעדן ווען מען גייט מופן. שוין, האב איך אפגעמאכט אז לאמיר געבן א מאך די move, און אונז גיימער שוין טון די השתדלות דארטן. די אייבערשטער פארלאנגט פון א איד צו טון השתדלות. עכטע pioneer, עכטע pioneer. Wow, so ס'איז אינטערעסאנט, ווייל I get calls פון יונגעלייט ווען זיי ווילן מופן און this and that, און אסאך פון זיי זאגן טאקע וועגן דזשאב, and what's interesting איז, אסאך פון זיי זאגן מיך that currently they don't have a job. So לאמיר אריינטראכטן, די פלאץ אין די אידישע געגנט וואו ס'איז דא די גאנצע infrastructure, און די אינגערמאן איז דארטן, און נאך אלץ האט ער נישט א דזשאב, איז what are you thinking ווען איינער איז 25 miles, 2500 miles away, און פאר א פרעמדע פלאץ? So, דאס איז א מורא'דיגע שטארקע נקודה, you are real pioneer, you said, איינציגסטע וועג ס'גייט געשען, איך שפרינג אריבער און איך גיי טרעפן סייעתא דשמיא א דזשאב. So, what happened? ביסט געקומען, you jumped in, ווי האלט מען היינט? די ערשטע וואך האב איך מיך קודם מסדר געווען, היינט האלט מען, האט ברוך השם א דזשאב, איך בין שוין דא פאר איבער א חודש, און ברוך השם איך האב א פיינע פרנסה, א דזשאב וואס בעסער ווי איך האב מיך געראכטן, וואס איך וואלט נאר אמאל געקענט באקומען אין ניו יארק. Wow, so you're saying this opportunity, this type of opportunity, וואס קען מען שוין אפילו. וואלט נאר געקענט געשען ווען איך בין דא, ווען, לאמיר דיר זאגן אזוי, ווען איך קום ווען גלייך נאכדעם וויאזוי דו וואלסט פריער געפרעגט, פארוואס האסטו נישט just געקומען אויפפיקן דיין זאכן, דיין קינד, און קום צוריק, וואלט איך שוין באקומען די דזשאב 5 חדשים צוריק, because דאס איז געווען באשערט פאר מיך צו האבן די דזשאב. Wow, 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 unbelievable. So, I גראדע, I know a little bit what the job is. I don't know, maybe for confidentiality, we're not going to say right now, but anybody feel free. If they want to message me or reach out to Heshi, they can, what type of opportunity you found. But I personally, קוק איך עס אן, אויך ווי א זייער broad, א זאך וואס האט א future, וואס מען קען זיך בויען דארטן. Even I didn't think of this idea, this concept, and we're very excited because דו ווייסט, and I think דו ביסט געווען א ביסל א victim פון דעם אויכעט, פון זוכן די דזשאב, מענטשן ווילן right away טראכטן פון די קהילה. א דזשאב פון די קהילה. But אונז ווייסן that that's not that healthy ווען די קהילה איז א קלענערע קהילה און די גאנצע economy ווערט געבויט פון די מענטשן פון די קהילה אליינס. But rather ווען מען קען קומען as א קהילה און זיך אויסשפרייטן צו די פרעמדע מענטשן, that's beautiful. That דאס בויט the economy. Wow, amazing, amazing. נאך איין שאלה before I let you go. פון וואס איך קען דיך אביסל, איך געדענק די ערשטע מאל וואס געקומען, זעסט מיך נישט אויס צו זיין די type that comes out in a video אדער in public. If I'm not mistaken, האסטו אפילו געזאגט, אז קיינמאל נישט צוגעגאנגען צום עמוד, right? איך פלעג דא און דארט צוגיין צום עמוד, איך בין נישט געווען דער גרויסער בעל תפילה וואס פלעגט אייביג זוכן צוצוגיין צום עמוד, איך בין מער פון די שעמעדיגע part. יעצט פרעגסטו. שוין געהערט קבלת שבת שוין איינמאל. ווייל מען גייט אין א קליינע קהילה ווי די עולם דארף זיך נישט שעמען, דעמאלטס פילט מען זיך ווי מען דארף זיך נישט שעמען פון די אייגענע מענטשן צוצוגיין. האט מען שוין געמאכט א קבלת שבת אויך. Nice. און עס איז געווען די ערשטע מאל. Wow, כל הכבוד. So, וואס זאגסטו, וויאזוי האסטו גענומען די strength, די שטארקייט צו גיין און talk on video? איך וועל דיר זאגן, אסאך אינגעלייט מוטשענען זיך, סיי אין בארא פארק, אין וויליאמסבורג, אין מאנסי, די פרייזן פאר הייזער זענען, ס'איז, מען קען אפילו נישט טראכטן וויאזוי מען גייט אראפלייגן די געלט, מען רעדט שוין נישט וויאזוי מען גייט קאווערן די חודש, אז מיר יונגעלייט זוכן ארויסצומופן, און די איינציגסטע זאך וואס באדערט זיי איז די דזשאב. So טראכט איך, טאמער איז דא איין יונגערמאן וואס גייט זען די ווידעא, און דורך דעם גייט ער ארויסמופן פון זיין געגנט און גיין צו א אנדערע געגנט, און דורך דעם גייט ער אויפלעבן, האט זיך שוין געלוינט די גאנצע זאך פון ארויפקומען דא, אז ער זאל קענען אויך טון די זעלבע זאך. און איך זאג נאכאמאל, טאמער די יונגערמאן, דו זוכסט א דזשאב, בלייב נישט אין ניו יארק, ווייל אין ניו יארק גייסטו נישט טרעפן. דארף זיין א גוטע בר מזל צו טרעפן א דזשאב פון ניו יארק, וואס דאס קען זיך נישט פארלאזן אויף ניסים, דארף טון די השתדלות. איך בין געגאנגען, איך אראפגעפארן צו פלעצער, אראפגעפארן, זיך געטראפן מיט ביזנעסער, געזען די opportunities, און guess what, ס'איז אנגעקומען אסאך opportunities קעגן מיך, just הייב דיך אויף און move ארויס, און let me know. Wow! Unbelievable! Amazing! Amazing! שכוח העשי, און לאמיר האפן אם ירצה השם נאך אפאר מענטשן וועלן זיך לערנען פון דיך. Sure. הצלחה רבה.